Үүммүт үтүө күнүнэн! Аҕыйах хонугунан Сунтаарга Һэргэ Сибиэрэп 125 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх ытык-мааны ыһыах түһүлгэтэ олус элбэх ыалдьыты күүтэр. Онон сиэттэрэн Дьокуускай, Сунтаар айан сырыыта хайдах тэриллэрин эһиэхэ билиһиннэриим. Дьокуускайтан джип тимир көлөнөн сарсыарда сэттэ чааска таҕыстыбыт. Кэнники сылларга суол үгүһэ асфальтанан сырыы түргээтээтэ. 60 километр кэннэ Горнай улууһугар киирэбит. Манна айан аартыгар дьон тохтоон, халама ыйыыр, алаадьыннан айан суолун күндүлүүр. Күндү айанньыттар, ытык сирдэргэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаҕыҥ. Халгыы куораттан 96 километрдээх сиргэ Маҕараска кэлэбит. Манна үс чайной үлэлиир. Түөрт үһэ түргэнник барыма, видеокамера баар. Лөкөй тайах бэлиэлээх Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ кэллибит. Манна киин суол уҥа өттүн тутуһаарыҥ. Ааһыма, чайнойдар бааллар, камера үлэлиир. Салгыы өр-өтөр айаннаан Горнай бүтэһик нэһилиэгэр Орто Сурка кэлэбит. Манна үгүс айанньыт уматык куттан ааһааччылар, бензин, газ баар. Дьэ онтон 339 километр Бүлүү улууһугар киирэбит. Хомус бэлиэлээх айан аартыга эһигини күүтэр. Бу улууска киирдэххэ бастакы көрсөр нэһилиэк Илбэҥэ. Манна Мария Чойнойга чэйдээтибит. Астара олус минньигэс, сыаната да удамыр. Илбэҥэҕэ газ, бензин баар. 400 километргэ Лөкөчөөҥҥө камера үлэлиир. Суолга бука сэрэхтээх буолуҥ, һылгылар игин элбэхтэр. 507 километр Хампа кэлэр, чайнойдаах, Лөкөчөөн Хампа икки ардыгар кэллэххинэ суолбут ортолоото дэһэбит. 521 километр Тааһаҕар аттынан ааһаҕын. Онтон Кыһыл Сыырга туоруур суолу Бөтүҥ Чинэкэ Сосновка аншлагтарын көрөн ааһаҕын. 577 километр Бүлүү куоракка кэллибит. Куорат ортотунан айанныыбыт, светофор кэннэ хаҥас суолу тутуһан Сунтаар диэки айанныыбыт. Чыбыыда үрэх аастаххына Үөһэ Бүлүү улууһун сиригэр үктэнэҕин. Харбалаахха Бараахап аатынан сабыс-саҥа култуура киинэ эҕэрдэлии көрсөр. 630 километр Тамалакаан, онтон Ороһуга Точка диэн сүүрүк ат өйдөбүнньүгэ көстүөҕэ. Балаҕаннаахха туоруур суол, онтон Нам кэлэр, Үөһэ Бүлүүгэ отой чугаһаатыбыт, Туобуйа суола ааста. Үөһэ Бүлүү манна киирэн баран өрүскэ түһэр суолу батыһаҕын. Үйэ диэн чайной баар. Паромҥа кэллибит. Сарсыарда алта-сэттэ чаастан киэһэ 11 чааска диэри сэттэ паром сылдьар. Түүн биир дьуһунна паром баар буолар, кыра массыына тыһыынча, джип балтараа тыһыынча, хаас 5 тыһыынча олкуой. Билигин уу кэлэн турарынан суол алдьаммытынан Хоро хаправкатын кэннигэр тиксэҕин. Айана өр, биир-икки чаас курдук. Өрүс устун, утары долгуна уонна паром кыамтата ону быһаарар. 672 километр Хоро Манна дьон һуу, парому туораатыбыт диэн чойнуойга аһааччылар. Салгыы Түүкээни туораан Ньурба улууһугар киирэбит. Бастакы эһигини көрсөр дэриэбинэ Үөдэй Хаҥалас аншлага Маар кэлэр. Онтон куораты санатар Марха муостата. Оо, хаһан эрэ барыта муосталанар. Чаппанда, айылҕа күп-күөҕэ үчүгэйиин! Күөх Ньурба куорат иһинэн айан тутуоххун сөп, ол эбэтэр уҥа өттүн батыстаххына федеральнай суол. Уонча километр айаннаан өрүскэ кэлэҕин, манна биир паром сылдьар. Түүн сылдьарын билбэтим, оҕотох буолан арааһы көрөн буолуо. Күндээдэ, онтон дьэ Һунтаарбыт суола. Өр-өтөр айаннаан Сунтаар Олоҥхо дойдута диэн айан аартыгар кэлэҕин. Онтон Түбэ Дьаархан суола көстөн ааһыаҕа, Сиэйэ үөрэ-көтө көрсүөҕэ. Манна асфальт оҥоһуллан эрэр знактары болҕойон көрөөрүҥ. Ол кэннэ Кутана Күүкэй аасыһар суоллара Толоон, онтон Элгээйи, Хоро, Күндэйэ көстөн ааһар федеральнай кутуу асфальт суолунан түргэн сырыы буолуоҕа. Өр ардах түспэтэҕинэ кыратык быыллыйан ылыахпыт, ол иһин суолга бука сэрэхтээхтик сыһыаннаһыҥ. Уустуйа кэллибит, өрүһү туоруубут, түөрт паром сарсыардаттан ала киэһэҥҥи диэри Түүн дьуһуурунай паром эмиэ баар. Сарсыарда сэттэ чааска хоҥнубут дьоннор киэһэ 10 чааска Сунтаарбытын буллубут. Онтон таксиннан кэлээччилэргэ айан төлөбүрэ 7 тыһыынча холкуой буолар. Уруй-айхал 958 километр уҥуордаан Сунтаарбытыгар кэллибит. Ытык ыһыахтарынан.